Khethwa dzi bvaho Midrand dzinani ḽa Yesu. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Haleluya. Zwithu zwa Mudzimu zwo naka. The things of the Lord are just so beautiful. Ndi khou funa musi muyani wanga u khou ṱoḓa holu luimbo lwa uri sengidinga wena. Holu luimbo lu nyita zwavhuḓi ṋamusi. In the spirit of the apostle is this song, Sengidinga Wena. Can we just take it a little bit? Oh, yes. Oh. Sengi. Dinga wena. Ro takusela zwanḓa zwashu nṱha ri tshi ri Mudzimu ri ṱoḓa iwe. Moya wami Nkosi ulambele wena sengi Jesus. Dinga wena. Moya wami Nkosi ulambele wena sengi dinga wena. Oh. Sengi dinga wena. Hello. Oh, Yahweh. Hayibo ngifuna wena Jesu. Hallelujah. Yahweh. Hayibo ngifuna wena Jesu. Sengithi wena. Sengithi wena. Hayibo ngifuna wena Jesu. Sengithi wena. Sengithi wena. Yahweh. Sengithi wena. Sengithi wena. Hayibo ngifuna wena Jesu. Sengithi wena. Hallelujah. Hallelujah. Bless the Lord. Hallelujah. Haleluya. Amen. Amen ngeo murahu. Amen. A thi khou vhona zwanḓa zwavhuḓi. Amen ngeo murahu. Hallelujah. Praise the Lord. Masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, I want us to share the word of God under this topic. Re ilo abelana lentswe la Modimo fase ga tlhogo e. Self-righteousness. Go loka ga go itshepa. Hallelujah. Amen. When a man declares himself righteous, Mola motho yena ka boyena a re nna le mpona ke le jwale ke lokile. In simple terms, self-righteousness is the same word as pride. Zwavhuḓi vhuḓi hezwi zwa u ḓifulufhela uri nṋe ndi muthu ndo lugaho zwi to fana kokotolo na u ḓihudza. Amen, kereke ya Mudzimu. Praise the Lord. Hallelujah. Glory. I want us to read Philippians 2:9-11. Bafilipi tema ke ya bobedi, temana ke ya senyane go fihla go ya lesometee. Ndi zwe Mudzimu a mu vhea kha tshiimo tsha nṱha nṱha, a mu ṋea dzina ḽi fhiraho madzina oṱhe, uri magona oṱhe a gwadamele Yesu, a vha ngei ṱaḓulu na vha fhano fhasi na vha re fhasi ha mavu. Ndimi dzoṱhe dzi bvumele dzi ri Yesu Kristo ndi ene muṋe wa zwoṱhe, Mudzimu a rendwe ngazwo. Amen. Amen. Hallelujah. Praise Amen. the Lord. Bivhili i amba uri The Bible says, ndi zwe Mudzimu a takusa Yesu, that is why therefore God exalted Jesus, uri kha dzina ḽa Yesu so that in the name of Jesus magona oṱhe a gwadame, every knee should bow, ndimi dzoṱhe dzi bule every tongue confess uri Yesu ndi Murena. that Jesus is Lord. Haya mafhungo hango thoma hafho, It didn't start here. a thoma kha Yesaya. It starts from the prophet Isaiah. Mudzimu a tshi ri ndi ḓo ruma nnyi, When God said, whom shall I send? muḓinḓa wanga ndi nnyi? Who is my servant whom I can send? Yesu a tshi ri ndi nṋe nthume. And Jesus said, here am I, Father, send me. Ho vha hu khou pfi ndi nnyi a no khou tenda u yo humiliatiwa. Actually, it boiled down to being to the statement that who is here ready to be humiliated? Ndi nnyi a khou tendaho u vha wa fhasi? All it boils down is who is here ready to be downtrodden. Nga hetshiḽa tshifhinga, That time, lufu lwe lwa vha lu tshi pfi ndi lwa fhasisa a death that was tantamount to being humiliated, ndi lwa tshifhambano. it was the death of the cross. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yo vha i iṅwe humiliation ya tshiimo tsha nṱhesa. Kore ga o hwile sefapanong, o tlontlolotšwe la mafelelo. Vhathu vho u vhea kha thanda u songo ambara. They put you on the cross naked. Vhathu vho ima vha tshi amba zwine vha funa. People watching and commenting anyhow they want to. Yesu o vha a Mudzimu, Jesus was God. a hana vhuimo hawe sa Mudzimu, He bracketed his position as God. a tenda u tsela fhasi kha vhuimo ha muthu, He agreed to come down as man. a nyadziwa nga muthu, He was humiliated by men. a kandekanyiwa nga muthu, He was trodden upon by men. a vhulawa nga muthu. And he eventually was killed by Oh, O dzula yes. Mudzimu. Yet he was God. Nga murahu ha hezwo zwoṱhe, When all was said and done, Yesu Mudzimu a takusa dzina ḽa Yesu, Jesus, God exalted the name of Jesus uri kha dzina heḽi ḽa Yesu so that in this name, Magona oṱhe a gwadame. every knee should bow, Ndimi dzoṱhe dzi bule every tongue confess uri Yesu ndi Murena. that Jesus is Lord. Mara a zwo ngo thoma hafho. But it didn't just start there. Because of that obedience, God lifted him high. Ndi khou ṱoḓa zwezwo fhedzi. Because of this obedience, Ka baka la boikokobetšo boo, because of this obedience. nga nṱhani ha u pfa a tevhedza. Amen kereke. Amen. Ha ngo to ḓi alusa ni. He did not exalt or promote himself. O vha obedient kha Mudzimu. O tou pfa a tevhedza to God, Mudzimu a mu alusa, and God exalted a him. mu ṋea dzina And then he gave him a ḽi name, re nṱha ha mazina the oṱhe, name that is above all uri names, kha heḽo dzina so that in this name roṱhe ri all gwadame, of us should kneel ndimi should bow, dzoṱhe dzi bule uri ndi ene Murena. and all Amen. tongues confess that Jesus Christ is Lord. Basis ya vhutendi ndi heyi. Ke ona motheo wa tumelo oo. Amen kereke. Amen. Magona oṱhe Every knee a tea uri a gwadame. needs to kneel. To bow down. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Now when we speak of righteousness, Jwale ge re bolela ka go ba moloki, ri amba nga magona a si tsha tendaho u gwadama. re bolela ka mangwele a sa dumelang go kwatama. Thi ḓivhi uri vhone vha khou mpfa na. Amen. Ri tshi amba nga self righteousness, Mola re re motho ka boyena o ipona e le moloki, ri amba nga vhathu vha si tsha vhonaho vhuṱhogwa ha u gwadama. ke batho ba le gape le go kwatama a ba sa bona mohola a gona. A thi khou amba u tou gwadama nga magona so. A re re go kwatama ka mangwele. Mbilu ya muthu ya kona u gwadama, Your heart can actually muya wa bow. muthu u ya kona u gwadama, Your spirit can actually bow. mara u ya dovha wa kona u hana u gwadama. O wa moloki yena wa gana gore a ke kwatame. Amen kereke. Amen. Hallelujah. Amen. Self righteousness, Go loka ga go itshepa it's a spirit of pride. ke moya wa boikgogomošo. Oh, yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. To vha vhudza uri zwithu hezwi zwi ri ita mini. I'll tell you what the consequences are for that. Pride Boikgogomošo gives man an exaggerated sense of greatness. e go fa o ipona sebopego sa gore o o mogolo e le se segologolo. Mthu ḓi uri vha khou mpfa na. Amen. Pride Boikgogomošo gives men e fa motho an exaggerated sense of greatness. kgopolo ya gore yena ke o mogolo go feta ba bangwe. A vhathu vhuya vha ri vha khou tshimbila vha ṱangana na muṅwe muthu vha tshi to mu vhona uri mara hoyu muthu zwa vhukuma ha tshimbili sone. Haya matshimbilele aya o to inventiwa aya. Have you ever come across someone walking like that and you can see that this is not authentic? It's an act. A si kutshimbilele kwa muthu oku. This is just A a si nḓowelo performance. ini. You look at it and say, this is just a performance. Amen kereke. Hallelujah. Amen. That's a sense of exaggerated greatness. Ke mola motho a šetše a ipona e le o mogolo go feta batho ka moka. Ndi hafha hune vha wana hu na vhathu vhane vha si tsha ambea navho. That is where you find people who are totally unapproachable. Hu na vhathu vha si tsha swikeleleaho. People who are totally inaccessible. Na mufunzi u ya kona u hula a si tsha ambiwa naye. Yeah. It is also possible for a pastor to be so puffed up that he is not approachable. A vha muhulwane lune ha tsha vhonwa nga muthu. So great that he's not, you cannot even see him. Amen kereke ya Mudzimu. Amen. Hallelujah. Amen. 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 A tho ngo vha vhudza tshiṱori ḽiṅwe ḓuvha uri ro vhuya ra lingedza kale kale ri a dzi ofisini Polokwane ro pfana matshimbilele uri ro diela mani ro vhofha ro and we were so humiliated. A si zwo humiliatiwa hezwo. Ha ro pfa uri hu na tshelede ine ra khou ṱoḓa u fhiwa hafha fhethu. Riṋe sa vhalimi ra pfa uri ha zwino. A tshi dzhena ngei vha ri ha no bya maḓi a badelwa ṅwedzi muṅwe na muṅwe no a bya. Ra wana ri disappointed nga maanḓa. Ri tshi vho bva ra hangwa matshimbilele ari. And when they got out of that meeting, now they were walking normally. Amen kereke. Praise the Lord. Okay. Let's read Galatians chapter 6 verse 3. Bagalata tema ke ya botshelela, temana ke ya bo. Hai mafhungo ndi khou ṱoḓa ri tshi tou tshimbila nao zwavhuḓi. I want us to really follow this. Ndi ro fanela ya mafhungo a tshi vhudzisiwa na dzimbudziso uri dzi fhindule. Ri to amba vha ḓivha ri to teachana one zwavhuḓi. Actually, we should be having a time for questions and answers. Galatians 6 verse 3. Arali hu na muṅwe ane a ḓiḓivha ngeno e si tshithu, onoyo u a ḓifhura. Amen kereke ya Mudzimu. Praise the Lord. Bivhili i ri arali muthu a tshi ri ndi tshithu, If somebody thinks that they are something or important, ngeno e si tshithu, whereas they are nothing, u fhura mbilu yawe ene muṋe. he is actually deceiving himself. Amen kereke ya Mudzimu. Hallelujah. Arali muthu a tshi ri ndi tshithu, If a person says, I am something, a si tshithu, whereas he is nothing, u fhura mbilu yawe ene muṋe. he is busy deceiving his heart. Nga iṅwe nḓila riṋe vhathu In other words, us as human beings, a ri tu kona u vha tshithu tshikene, we cannot be this or something. ri to kona u vha zwe Mudzimu a ri ita uri ri vhe zwone. We can only be what God has determined us to be. Ende zwoṱhe zwe Mudzimu a ri ita uri ri vhe zwone And everything that God has created us to zwi vha zwi tshi pfi tshilidzi. be, it is all about grace. Zwino tshilidzi a tshi breakiwi ngatsho. Now, you cannot brag about the grace. Amen. Amen kereke. Amen. Musi Mudzimu o vha fha tshilidzi tshikene, When God has apportioned you a particular grace, a vha koni u kola nga tshilidzi nga mulandu wa uri tshilidzi a si mishumo ya muthu. you cannot brag about that because it is not by your works. A ri vhi zwine ra vha zwone nga mishumo. We are not who we are through our works. Hu na vhathu vho shumaho zwinzhi vha si vhe na tshithu. People have worked so hard, but they don't have anything to show of it. Kana vho shuma nga maanḓa vha sa vhe tshithu. They worked so hard and they didn't become anything. Mudzimu u apportiona tshilidzi God apportions grace kha vhathu to people uri nga tshilidzi tshe a tshi apportiona kha riṋe, so that through the grace that he has apportioned us, na riṋe ri ite uri vhaṅwe vhathu vha tshile zwavhuḓi. then we are able to empower other people. Zwino Bivhili ya Now the Bible says, arali muthu a tshi ri ndi tshithu, if someone thinks they are somebody a or si something, tshithu, whereas they are nothing, ha fhuri vhaṅwe vhathu, that person is not deceiving others. u fhura ene muṋe. He is deceiving U himself. fhura mbilu yawe ene muṋe. He is deceiving his own heart. God hates self-righteousness. Modimo go loka ga go ikgogomoša o bo tlhoile. If you think you are too important to stoop down to help another, then you are living in deception. Amen kereke. Amen. Ndi ṱhaluso ifhio yeneyo? A thi athu ngo i TPT. vhona. Eh? TPT. TPT. Hai. Amen kereke. Hallelujah. If you think you are too important, Arali vhone vha tshi khou ḓi vhona vha wa nṱhesa, vha khou ḓi fhura. vha khou tou ḓi zwifhela, you are lying to yourself, you are deceiving yourself. Amen kereke ya Mudzimu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Glory. Amen. Amen. Nda ndi khou vhala mahosi, The apostle was studying the kings. ndi tshi wana uri Mudzimu o vha a tshi tenda khosi nkene ya vhewa, God would allow a particular king to be coronated ya dzula, and then take a i the fhaṱutshedza. blesses the king. Musi i tshi thoma u ḓihudza, And when the king starts to be proud, a isa nndwani ya vhulawa, a dzhenisa iṅwe. takes him to battle and then he puts another. Ndi tshi vhala haya mafhungo, When the apostle was reading that, nda ri ho, zwi amba uri Mudzimu hana ndavha na uri vision o i fha nṋe. It means that God is not worried as to whom He has given the vision. Arali vision i si khou isiwa hone nga pride, If the vision is not going where it should because of pride, Mudzimu u ḓo sendedza onoyo thungo, God will push aside the proud a ḓisa ano ḓo isa vision yawe phanḓa. And put somebody who will take that vision further. Jesus. God is not a respecter of men. Etse Modimo a se Modimo wa go tlhompha motho ka sefatlhego. Hei, kereke e tshuwa mani kha ndi ḓo vha vhonanyana vha tshi e zwanḓa. Amen kereke. Amen. Praise the Amen Lord. kereke. Hallelujah. Hu na vhathu vhanzhi There are so many people vho ludzaho zwithu zwavhuḓi who have lost good things nga mahaḓa. because of pride. Hu na vhathu vho xelelwaho nga zwithu zwiṅwe vha sathu no zwi fara. Some have lost precious things even before they could touch them. Mudzimu a tou vhona uri Modimo a bona gore hezwi zwa swika kha hoyu, if this one can receive u this, ḓo kanda vhathu vhoṱhe a tshi vha vhona. O tlo ikgogomoša la mafelelo. Mudzimu a thivha. And then God stopped that. Ra ri u rabela ini. We prayed and prayed. Thank you, Father. If you think you are too good for this or that, you are badly deceived. No one is too good for anything. A gona motho o re reng wena o lokile la mafelelo a loketse ntho e rileng. Amen kereke. Amen. Hallelujah. A huna muthu ane a vha too good for anything. A gona motho o re ka reng wena o loketse ntho e rileng. It is the grace. Ke mogau fela. We all need the grace. Re Amen. tlhoka mogau. And when we elevate ourselves, Mola re ikgogomoša, God pushes us aside Modimo o tla re kgoromeletša thoko, and finds somebody a humana motho o mongwe to gape replace you. wa ka mo godišang. Amen kereke. Amen. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri arali vhathu havha vha litsha u ṱavha mukosi, The Bible says if these people can cease to praise me, Mudzimu u ḓo reisa u ḓo takusa matombo. God will raise even the stones. Ndi khou amba vese hafha fhethu. That is the scripture. Amen kereke. Hallelujah. Haleluya. Glory. Arali ri khou ṱoḓa uri zwithu zwa Mudzimu zwi ri tshimbilele, If we want things of the Lord to go the way they should, we need to remain humble. re tlhoka go ba batho ba go ikokobetša. Amen kereke ya Mudzimu. Thank you, Jesus. Amen. Amen kereke ya Mudzimu. Amen. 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 Obadiah 1 verse 3. Let's go. Pride gives men an exaggerated sense of greatness. Go ipona o le wa botlhokwa ka tsela e fetišang tekano. Obadiah 1 verse 3. Wo fhurwa nga mbilu yau ya u ḓihudza, iwe u dzulaho nngwani dza makwara. Hayani hau ndi nṱha ha luwa, mbiluni yau uri ndi nnyi ane a nga ngwisela fhasi. A vha tsenyana. Nangwe wa gonya makoleni u nga goni, wa ḓifhaṱela tshiṱaha vhukati ha dziṋaledzi, ndi ḓo u hovha henefho hune wa vha hone wa wela fhasi. Hu amba nṋe Mudzimu. Amen kereke. Amen. Mudzimu uri God says muthu u ya kona u ḓi alusa, it is possible for man to exalt himself a ḓivhea hafhaḽa nṱha, and puts himself up there a ri a huna ane a nga ntswikelela. And then come to a point of saying nobody can reach me. Bivhili ri wo ḓi itela tshiṱaha sa goni The Bible says you have made a nest for yourself like an eagle nṱha hangei. Up there. A vha pfe Mudzimu a ri mini. Listen to what the Lord is saying. Mudzimu ha ri Sathane u ḓo u hovha, And He's not saying the devil will bring you ha ri down. Sathane u ḓo u wisa, He doesn't say the devil will let you u ri go. nṋe Mudzimu He says, I, God, ndi ḓo u hovha kha pride heiḽa nda u vhusa hafha I fhasi. will drag you down, pull you down. Amen kereke. Hallelujah. Amen kereke. Praise the Lord. Let us not underestimate one another. Batho ba modimo nke re se ka ra tšeelana fasetlhe. Let us also not underestimate other people. Ba sa tsene kereke. Re se ke ra bonela batho le ge ba sa tsene kereke ra ba bonela fase. You think that you are better than other people. And so you believe that something is not true. You live in a place that is difficult to reach. Your home is high up in a place among rocks. You say to yourself, nobody can reach us up here. Mudzimu uri uyasvika apo fhethu. Amen. Gana mowe godimodimo mo o ipeileng modimo o re ke a fitlha. He muthu a ḓifhaṱela hone. Gona mowe o ikagetseng gona. Kha tshetsho tshe a ḓifhaṱela tshone. Sana seo o ikagetseng sona. Tshi no mu ita uri a vhone vhaṅwe vhathu vha vha fhasi. Se se dirang gore o bone batho ba bangwe e se selo. Bivhili i ri ndi ḓo u hovha u henefho. Lentswe la modimo le re ke tla go goga wa boya fase. Nda u vhusa shangoni. Wa boya fase mo batho ba bangwe ba leng Hu na gona. mitshelo yavhuḓi kha u vha humble. There are good results for being humble. Amen kereke. Praise the Lord. Amen. Thank you, Amen. Jesus. Kereke ya Mudzimu mahaḓa a nga ri vhulaha. Yeah. You see, being puffed up can kill us. Vha zwi vhona musini ya ro swika huṅwe fhethu hune na vhone ri khou dzhena. Vha tshi ri ndi havhaḽa vha ḽigereke ḽiḽa ḽa sekele ḽihulu ḽine ha lingi ḽiṅwe hafhani. A zwi nga vhi zwa kule, ndi khou vha vhudza. It won't last. A zwi nga vhi zwa kule. It will not last. Vha ḓo tou wana zwi zwiṅwe zwithu. Nṋe na vhone ro dzula ri vhavhili henefha ri tshi ri zwino ri tou itisani. Mudzimu o zwi phaḓaladza zwoṱhe. Amen. Amen kereke ya Mudzimu. Praise the Lord. Amen. Glory. Vhone a vha ime ndi vha vhudze. Let me tell you, A huna muthu o dzulaho hafha there's no one who's seated o here ḓisiwaho nga nṋe. who has been brought here by the Ndi apostle. tshilidzi tsho muhwalo muḓini wawe tsha mu ḓisa hafha. The grace has pulled you this way. Ḓuvha ḽine hetsho tshilidzi tsha nga ima, The day that grace ceases, hei kereke i ḓo balelwa u swika hafha kha Sesdor hafha. I ḓo wanala i hafha. only the first two rows will be. Ho ḓa mashaka a mudau fhedzi. Vha tshi nga vho ḓo imela. O ka re ba tlile lehung go emela. Amen kereke ya Mudzimu. Amen. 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 It's all about his grace. Ke ka mogau wa gagwe fela fela. Zwa Mudzimu ndi tshilidzi. Dilo tša modimo ke ka mogau fela. Zwa Mudzimu ndi tshilidzi. It is just by grace. Mishumo yawe ro i vhona. Mishumo yawe ndi mihulwane. Ndi tshilidzi na tshilidzi. Amen. Grace upon grace. Yeah. Mogau godimo ga mogau. The power to deliver Maatla a go lokolla is grace. ke mogau fela. The power to heal Maatla a go fodiša is grace. ke mogau fela. Jesus. The ability to preach Go kgona go ruta is grace. ke mogau fela. What shall a man boast about? Nna etse o ka ikgantšha ka eng motho wa batho? Nothing. A go na le se se tee se o ka ikgantšhang ka sona. The pride of your heart has deceived you. The pride of your heart. Boikgogomošo ba pelo ya gago. Oiwe. Zwithu zwi a ḓa vhutshiloni. Bona dilo di a tla mo bophelong. Mara pride ya kona u zwi thivha zwa si swike kha muthu. Yet pride can hamper that for you to receive. Vhaṅwe zwi a vha swikela Some do actually vha receive sathu vha na pride. before they actually are puffed up. Vho no vha na zwithu And when they have this, vha takuwa vha ima ngei nṱha. they stand on a pinnacle Mudzimu a vha hovha. and God brings them down. Hallelujah. Praise the Amen. Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. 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 When your heart is proud, Mola pelo ya gago e tletše boikgogomošo, vha tshi thoma u vhona vha tshi fhira vhaṅwe, and you see yourself as far above vha tshi others, vhona vha tshi kona u fhira vhaṅwe, and you see yourself as somebody who's more better than others. vha vha na problem ya musi vhathu vha sa vha hulisi. You have a problem when people don't take cognizance of that. Vha vhuya vha pfa ungari vhathu a vha vha hulisi, And when vha you thoma u vha na problem. And when you see that people seem not to be having any regard for that, you have a problem. Amen kereke. Amen. Haleluya. Praise the Lord. Ḽiṅwe ḓuvha ndo ya huṅwe fhethu ndo attenda mufunzi ivha ni khou vula Matthew 23:5-7. Hu na mushumo muṅwe ndi tshi swika ndi wana program director ndi muṅwe munna ndo mu funza tshikoloni late 80s. The program director was someone that the apostle taught in the late 80s, U khou ḓivhadza vhathu henefhaḽa. Introducing, U khou ḓivhadziwa vhathu, u khou ḓivhadziwa vhathu. He's introducing the people there. A tshi swika kha nṋe a ri, hey, And when he got to the apostle, he said, ladies and gentlemen, let us welcome Mulaza Shango. A re amohele Mulaza Shango. I was so happy. Moapostola a thaba. Nda ndi tshi ḓivhidza nga zwezwo tshikoloni. That's how he used to call himself. Nda sa pfi Meniere, nda tshi pfi Mulaza Shango. A sa nyake hore ho thwe Meniere, a re ke rata la Mulaza Shango. I could have taken offense. Nkabe a ile a offendega. Uri ndo ano funa ndo pfi. Nkebe motho ola a re. Dokotela. Doctor. Muapostle. Apostle. Over True Worship Christian Center. The visionary of the True Worship Center. A ṱoḓe na zwiṅwe. And then put other frills. A fhedze na tshifhinga tsha vhathu. Busy wasting time for other people. A thi khou ri zwo khakhea. I'm not saying it's wrong. But you must not take offense Mme re seke ra kgopišega on such things. ka dilo tse di jwalo. What is that? Na e se ke eng tjana tje wetlhe batho? Amen, kereke ya Mudzimu. Amen. Lord. Vhone muṋe vha vhuya vha ḓivhea hangei. If you yourself exalt yourself and put yourself up Vha there, sala vho no vha na nḓila ine vha ṱoḓa vhathu vha tshi vha addressa ngayo. you also prescribe a way, appropriate way which you want to be addressed with. Amen, kereke ya Mudzimu. Amen. A vha ṱoḓa na mufunzi. Zwoṱhe zwine vha ita, vha itela u vhonwa nga vhathu fhedzi. Ṱhoni dzavho na zwanḓani zwavho vho fha mabanda mahulwane ane khao o ṅwalwa vese dza Bivhili. Kha bhatshi dzavho Ḓo ni dovha zwavhuḓi mufunzi, ḓani nayo ni khou gidima, ḓani nayo zwavhuḓi. Ndo ri na musi a ri gidima, ri khou tou amba mafhungo. Zwoṱhe zwine vha ita, vha itela u vhonwa nga vhathu fhedzi. Ṱhoni dzavho na zwanḓani zwavho vho vhofha mabanda mahulwane ane khao ayo mabanda vho ṅwala uri o ṅwalwa dzi vese dza Bivhili. Bivhili hafha a i ho nga ngomu. You see, the Bible is not internalized. Hafha Bivhili a i ho nga ngomu. The word of God is not internalized. Yo to ṅwaliwa nga nnḓa. It is just inscribed outwardly. I mabandani. It is on the sashes that A we i are ho wearing. muthuni ya Bivhili. It is not internalized. A dziho muthuni hedzi vese dzi no khou ambiwa. These scriptures are not Dzi internalized. khou tou displayiwa. They are just exhibits. Amen kereke. Hallelujah. Kutshilele kwa Mudzimu a kuho nga ngomu kha hoyu. There is no godliness in these people. Hu khou tou actiwa hafha fhethu. It's just performances. Amen kereke ya Mudzimu. Amen. Amen. Praise the Lord. Bivhili ya ri zwoṱhe zwine vha ita. The Bible says all that they do Vha zwi itela u vhoniwa nga vhathu. is just for people to see them. A i ngo fhelela, a ri tse nayo nyana. Vha nanga madzulo a phanḓa minyanyani na dzisinagogoni, vha funa u loshwa khoroni na u pfi vhafunzi. Ḓani nayo mufunzi, ndi mufunzi, ḓani nayo. Hai vha longa mufunzi yeneyo. Fhedzi inwi ni songo tenda u pfi vhafunzi. Mufunzi wanu ndi muthihi, inwi noṱhe ni tou vha vharathu na vhakomana. Okay, iri ndi ṱalutshedze ḽeḽo fhungo li nga khakhisa vhathu vhanzhi. Let me explain this one. Vhafunzi hafho The original Bible says master. Tlhalosetšo ya mathomo e re Master. Morena, marena goba Master. morena. Inwi ni songo tenda upfi master. O se ka dumela batho ba go bitša morena. Ni songo tenda u itiwa murena ni muthu. O se ka dumela batho ba re morena mola wena o le motho. Zwino ṱhalutshedzo ya Tshivenḓa i ri mufunzi, inga hanedzana hani na iḽa ino ri vhaṅwe o vha ita vhafunzi, vhaṅwe a vha ita vhaapostola, vha thoma nga vhaapostola, vhaporofita, ya ḓa nazwo, ya ḓa nazwo, Bivhili i kone u hanedzana. The Mara ni tshi sedza translation ipfi ḽone afho, it's master. Master. Morena. Ni songo tenda vhathu vha tshi ni ita murena. Don't let people call you master. Everything they do is done for show and to be noticed by others. They want to be seen as holy. Vha to ṱoḓa u vhoniwa vha tshi nga vhathu vhakhethwa. Ba nyaka go bonala e le bahalaledi. Mara uri vhukhethwa vhuho. Mme bohalaledi bo se gona mo go bona. Amen, kereke ya Mudzimu. Amen. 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 Khou nyaga u introduce mulayo uri ndi tshi dzhena kerekeni hafha muṅwe na muṅwe ya lala. Yeah. Ndi ḓo vuwa ndo no ima phanḓa. Henceforth, when the apostle comes Nda vhuya nda in, vhona muthu o ntsedza nga ḽiṱo ndi tshi dzhena u ḓo nḓivha zwavhuḓi. Ndi tshi tou dzhena noṱhe ni ya lala. Moapostola a tsena moka moka re a wa. Ha, ndi ḓo vha ndo no vha murena zwino. Ge go ka fitlha mo go moapostola ke morena. Ho sala uri ni ḓe ni nkhwale zwino ni tshi ngisa nṱha ngei. All we need is Ṱoḓea vhanna vhalapfu vho no nga vho khotsi vho Tshivhiti. two hefty men to carry him as he preaches. Vha tshi nkhwala vha tshi nyisa ngei, vha tshi mbeya, ndi tshi ḓa ndi tshi ndi nyago u tsa. Vha ḓa vha nkhwala vha nḓisa ngei. Etse ba tla letla morwala le mme mola godimo le mmuše le mo sepetele ka mogare ga batho le morwele. Amen, kereke. Amen. Hallelujah. Amen. Bivhili ya ri vha vha vho hwala mabannda. The Bible says they are wearing sashes. Mabannda aya ndi ono ṅwaliwaho dzi verse. Ropes all over is written scriptures. A huna scripture muthuni. Yet inwardly there's no scripture, no word of God. Scripture tshi no khou vhonala nga nnḓa, a huna scripture nga ngomu. It's only for people to see. Ende vha nthetshelese vhone. Listen. U ḓiitisa u lenga u vhonala. Wa bona go itiriša, wa bonagala. U pretenda u lenga u fhela. Wa tshwa wa bonala. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bivhili ya ri hei na to vha khakhela vho ḓa fhethu. Nkonko o die phoso, ba tlile mo Na sa vha ise hune vha pfa uri vho dzula zwavhuḓi. Wa se mmeye mo go tshwanelegileng. Yo, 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 yo. Occasion yo tshinyala yotlhe ma. Ai, namile go senyegile. Moletlo o senyegile. One re ne na musini ya ro ya fhethu huṅwenyana, ri tshi to swika ra dzula murahu hangei, ra to dzula uri songo vhuya ra to dzula. Ri khou shavha hei verse. Avha vha vhudza uri muapostola vho Mudau vho swika. Vho ima muṋangoni vha thoma, a vha vhudza havhaḽa vha ngei phanḓa uri muapostola vho Mudau vho swika. Vho dokotela muapostola Mudau vho swika, a vha yo ḓivhadza vhathu hangei phanḓa, ri dzula gai. Etse motho o a ruta mola namile go tshwanetse go interruptiwe ba re, nko an announcement should be made. Muapostola Mudau na musini ya pastor vho Mudau ME, havhaḽa vha no pfala kha Phalaphala FM, havhaḽa vhanna vho swika, a thome zwi vhe zwo ima nyana. Au, A re, au, nke re- vha worship team i ḓo no ḓa na luimbo nyana, ri kha ḓi vha wanela madzulo. Can we have a song as we Kha vha takuwe vhone, vha takuwe na vhone, vha takuwe. Vho Nke, dzulelesa nke le phanḓa. emelele, Vhone le fe- vhaphuli vha khou dzulelesa phanḓa, vha dzulele. Moruti rena a ka se dumele. O That is tshikinya fake tlhogo. life. Ho na botshelo ha fake. This is so fake. It's fake life. Ke bophelo wa tseba, a se ba nnete bo. And this type of life does not go a zwi kule. It will not go any far. Amen, kereke ya Mudzimu. Praise the Lord. Amen. Bivhili ya ri vhathu vhone vha tama u thusa vungwi. Vha vhidzwe na nga madzina avhuḓi. Ba nyaka go bewa moseo gore ba bitswe ka mabitso. Mara ri ḓivha uri vha mmitsa ka mabitso Emmanuel. Ri pfa ri khou tou pfa ḽithihi fhedzi. Emmanuel. Zwi yele henefho zwithu zwa hone thiri. Dzina ḽine ḽa fanela u pfala ndi ḽifhio vhathu vha hashu? Ndi Emmanuel. Amen. Mudzimu u na riṋe. God Riṋe ro with us. vhidziwa uri ri sevelelo dzina ḽi no pfi Emmanuel. Baruti ba bileditšwe go direla lona lewe lebitso la Emmanuel. A ashu kana a pfala kana a pfali a zwina ndavha. Tenda ḽa Emmanuel ḽa vha ḽi khou pfala. Solanka go a kwala Emmanuel. Naho ḽanga ḽa pfala. Le ge la ka le ka kwala. Kha ḽi pfale ḽi nga fhasi ha Emmanuel. Nke le kwale le le fase ga Emmanuel. Ni songo tou sala u tshi pfala, ah, houḽa munna muladza shango ya penga vhoiwe. Ah, ah, ah. Houḽa, ha vhuya a swika hafho vha ḓivha uri zwo tshinyala kerekeni. Ge go ka ba gwa fitlha moo o tsebe gore go senyegile. Hai. Funza maṅwe mafhungo hafha fhethu. Amen kereke. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen kereke. Glory. A ri tendi kha mufunzi, ri tenda Emmanuel. Mudzimuni. Amen. Bivhili ya ri vhathu vha kona u ḓinekedzela kha vharangaphanḓa vha dovha vha ḓinekedzela na kha Mudzimu. Ndi khou amba zwithu zwine zwa vha kha 2 Corinthians chapter 8 thiri before u tshi ṋeiwa vha ri riṋe uri ri kone u ṋea ro to ḓinekedzela kha ndayo ya vharangaphanḓa vhashu. We have committed ourselves to the teachings of our leaders. Ra dovha ra ḓinekedzela kha Mudzimu. And we have committed ourselves to God. And we have also submitted to the leaders. Amen. The whole church has to submit to God. When that has happened, now you can submit to the leadership. Amen. Na thoma nga submission kha leadership. Ge o ka thoma ka baetapele. Before ni tshi ya Mudzimuni. O soka o submita mo go Modimo. Ha gela murangaphanḓa ni gela naye. Gape moetapele ola gago ga a ka timela le wena o timetse. Ah, thank you, Father. Amen kereke. Praise the Lord. Vha to thoma nga u ḓinekedza kha Mudzimu. We start by submitting to God. Vha ḓa vha ḓinekedza kha vharangaphanḓa. And then you submit to the leadership. Zwithu zwa kona u tshimbila. Things will go on smoothly. Amen kereke ya Mudzimu. Hallelujah. Amen. Amen. Hafha ndi musi Yesu a khou vhudza vha maṅwalo na vhafarisi uri ni a vhona zwithu zwine khou ṱuwisa Mudzimu kha vhoiwe ndi zwezwo uri ni tshi swika hoṱhe no tou ḓihwala si. Jesus was addressing the scribes and the Pharisees. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory. Muthu muṅwe na muṅwe u ya methara. Everyone else matters. Muthu muṅwe na muṅwe ndi wa ndeme. Everyone else has value. Mudzimu a ri ite zwavhuḓi. Oh, yes. May the Lord bless us. Phaṱhutshedzo dzi a huma man. Wa tseba matlhogonolo a ka goma. Phaṱhutshedzo dzi khou huma. Matlhogonolo a ka goma. Dzi khou huma nga mahaḓa man. You know, you don't receive them because you are so puffed up. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Glory. A ri ḓo pfa uri Ezekiel 28:2 i ri mini henefho fhethu. Pride robs us of God's glory. Boikgogomošo bo dira gore re tlhaelelwe ke letago la Modimo. Thi ḓivhi uri vha khou zwi pfa na. U ḓihwala. Go ikgogomoša. Ho ita uri re ṱahelelwe nga vhugala ha Mudzimu. Go dira gore re tlhaelelwe ke letago la Modimo. Iwe ṅwana wa muthu, vhudza muvhusi wa Tiro uri Muṋe wa zwoṱhe Yehova uri wo amba wo huduluwa wa ri ndi Mudzimu, ndo dzula kha khulunoni ya Mudzimu, ndo tangwa nga malwanzhe. Naho u muthu u si Mudzimu, u vhona unga u eḓana na Mudzimu. Avhapfi. Hu na muvhusi khoyu wa Tyre, Here is the leader or the ruler of Tyre. Mudzimu o mu tendela u vha muhulwane. God has so permitted that he be great. A vha na position nkene. He has got a position. Zwino Mudzimu uri ndi vhona u tshi vho amba wo huduluwa. Now the Lord is saying, now I can see that you are so puffed up. U vho nga mudzimunyana so. Now you like a god, a Ngeno u si semigod. mudzimu. Whereas you're not. Mudzimu a ri ndi ḓo bvisela nga thungo. Modimo a re ke tla o kgaphela ka thoko. Amen kereke. Amen. Ameni. Amen. Ameni. Amen. Ndi musi Tyre hafha Tiro Tyre This is during the time when Tyre, ḽo takulea it was so prosperous. zwi tshi khou tshimbila Everything was going zwi on khou ita well. zwavhuḓi. Things were running smoothly. Musi zwi tshi tshimbila And when they were going about, hei khosi ya Tiro this king of Tyre ya thoma u vhonela vhaṅwe vhathu started to look down upon others, fhasi look down upon ya vho ḓi others, ita unga mudzimu. pretending to be God. Mudzimu a ri wo ḓi ita mudzimu matsiko ri ḓo u hovha. Modimo a re wena o itira modingwana ke tlo go goga. Amen kereke. Amen. Amen. Ameni. Amen. Vhaṅwe ro ra dzi leri dze ra gonya ngadzo. Some of us, we have kicked the ladders that took us up. A thi vhone vha khou mpfana. Ro wana dzi leri We found those ladders ra namela ra gonya nṱha ha muri mulapfu ngadzo. and then we ascended tall trees through them. Ri tshi swika nṱha And when we were up there, ra dzi raha hedziḽa we leri kicked the ladders. ha vuwa muya nṱha ngei. Ra vha ri khou fala u shavha ri shavhele fhasi nga leri. Now we have to escape. Leri ya i tsheo. The ladder is no more, you kicked it. U wa ho ndi huhulu. You are just going to fall. Vha vha tshi ḓo vhuya zwavhuḓi fhasi nga tsha A murahu. ke re o bo tla boya botse ka sa morago. Zwi sa dzheniseli na maṱo. And you know, it wouldn't be a public spectacle. Mara ngauri wo raha leri Now, because you have kicked the ladder, u tou vhuya straight fhasi. o dio boya fase, botse fela. Amen kereke ya Mudzimu. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tyre i tshi gonya When Tyre was exalted, khosi ya hone ya ḓi ita mudzimu. the ruler made himself a god, Mudzimu a sa zwi takalele. and that did not please God. Amen kereke ya Mudzimu. Praise the Lord. Musi Mudzimu a tshi vha takula When God exalts you, hu na ndivho yavhuḓi nga ngomu hazwo. there is always a divine purpose for that. Zwino rine Mudzimu a tshi ri takula Now, as for us, when God exalts us, ndivho ya Mudzimu ya xela. we lose God's purpose. Ha wanala zwino hu tshi khonya dzashu ndivho. And now, what we bring forth is our intentions, our interests. Ra vhuya ra dina Mudzimu u swika hafho And if we can offend God to that level, ri a hovhiwa. we are going to be brought down. Hey. Amen kereke. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen kereke. Thank you, Jesus. Kha vha ri Yesu. Yes. Jesus, Jesus. our master. Our master. Hallelujah. Praise the Amen. Kha vha ambe vha ri Jesus, Jesus. our master. Our master. Ndi ene ane ra vha na mafhungo naye. He is the one that matters. Ndi ene ane ra vha na mafhungo naye. Jesus is the one that matters. Hu nga na tshinyala tshiṅwe na tshiṅwe. Go ka mpa gwa senyala se sengwe le se sengwe. Yesu a sale. But only Jesus should remain. Hallelujah. Praise the Lord. Musini ya vho vhuya vha funza mafhungo a mufumakadzi we a vha a khou ṱoḓa u kanzwa nga matombo. The senior pastor once taught about a woman who was about to be stoned. Yesu a swika And Jesus arrived. a vhudzisa mbudziso vhathu vha balangana. He asked a question and people scattered. Musi vhathu vhoṱhe vho ṱuwa And when they all gone, a tshi takusa maṱo when he lifted his eyes, a wana ho sala Yesu fhedzi. found only Jesus was there. Amen kereke. Hallelujah. Amen. Musi zwithu zwi tshi balangana, When everything is scattered, hu tea uri Yesu a sale. only Jesus should remain. Vha tea u imba luimbo lopfi dzulana ke umadekwana uzongotuwa ndichisiwana Yesu ita shishi likonani la ngwana ndina iwe zvinani atemba mutaladzi wonoyu la ngwana ndina iwe zvinani swiswi lava wana va na Yesu swinani a swi na thaidzo. Should darkness find you with Jesus? Zwithu zwi tshi ḓa zwa vha wana vha na Yesu zwinani ndi zwo luga. When things come your way and they find you with Jesus, Vha songo tenda pride i tshi vha tswela Yesu. Don't let your pride take Jesus Vha away. songo tenda zwithu zwa shango heḽi zwi tshi vha tswela Yesu. Don't allow the things of this world to take Jesus away from you. La ngwana ndina iwe ngwana ndina Yesu zwinani. Oh, yes. Arali zwithu zwa ngwana ndina Yesu zwinani. Should darkness find me with Jesus, then it's nothing. Zwa ntsikela ndina Yesu zwinani. If I encounter whatever when I'm with Jesus, it's nothing. La ngwana ndina iwe zwinani. La ngwana ndina iwe zwinani. Pride i ḓo vha tswela Yesu. Pride will rip you off Jesus. U ḓihudza hu ḓo vha dzhiela tshe vha ḓitika ngatsho. Pride will take whatever you are leaning upon as a pillar. Remain humble. Nke o ikokobetse. Ndo ndi khou vhala Proverbs. The apostle was reading Proverbs. I ri ndi khwine u swika fhethu wa dzula murahu. E re go kaone o fitlhe felo o dulele morago. U tou vhidziwa upfi u dzule phanḓa. Ba mpe ba go Ndi bitse, ngoho. ba mpe ba go bitse ba re tla o dule mo. Ya ri ngauri zwi a shonisa u tshi bviswa phanḓa wa iswa murahu. It is embarrassing to be taken from the front and pushed to the back. Amen. Salomo uri ndi khwine u dzulele murahu. Solomon says it's better to sit at the back U tou dzhiwa murahu u ḓiswe phanḓa. and then to be ushered from the back U fhirisa uri u pfi kha vha takuwe afha vha ye murahu. rather than being told stand up from here and go sit at the Vha i back. vhala ngei Bivhilini ntswa vha ḓo sea. Vha i vhala ngei Bivhilini ntswa vha ḓo tou sea. Kha vha sendelele Amen kereke. Praise the Lord. A u khou ambiwa kerekeni, kerekeni ri a dzula. Ha kerekeni ri a dzula, ha kerekeni ri a dzula zwa vhukuma. Amen kereke. Praise the Amen. Lord. Ha kerekeni a ri shavheli murahu, ri dzhene ngeno phanḓa uri mufunzi a tshi funza a ite a tshi u kanda, ndi hone zwi tshi u nakela. Sini a vha ri ndi nyago ita ndi tshi u funza ndi tshi u pfela nga mare u henefha tsini na nṋe. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Mudzimu ha ṱoḓi tiro a tshi takutshela nṱha. God is not pleased that Tyre is exalting itself. U ṱoḓa musi ene muṋe a tshi tou takula tiro. He wants he himself, God, to be the one to exalt Tyre. Vhunzhi ha zwithu zwine ra zwi vhona Most of the things that we see, ndi vhathu vho ambaraho mabannda o ṅwaliwaho dzivese. ke batho ba apere mapantaše a ngwadilwe The verse. Vese dzi siho nga ngomu vhathuni. And those scriptures are not even internalized. Haleluya. Praise the Amen. Lord. Haleluya. Thank you, Amen. Jesus. Ameni. Glory to God. Amen. Wa vha na pride, If you happen to be proud, it steals the word. E go utswetsa lentswe. A u tsha kona u tshila nga ipfi. You no longer live by the word. You write your own Bible in this very Bible. O ngwala ya gago ka gare go yona e Bebele. U shanda dzi vese uri dzi fite profile yau. Yeah, you misconstrue the scriptures so that they suit your profile. Vhone vha to ita uri vese i ambe zwine vha funa zwone. You adapt the verse to say whatever you desire. A si vese ino amba zwine ya amba. The verse no longer carries its Vhone meaning. vha ambisa vese zwine vha funa i tshi amba. Wena ka bowena o dira gore verse e bolele se wena o se nyakang. Amen, kereke ya Mudzimu. Amen. Hallelujah. Amen. Pride robs you of the word. Boikgogomošo bo tla go tšeela lentswe. And the pride i ḓo vha nangisa dzi vese Bivhilini. You will also be selective with regard to which scriptures you align yourself with. A thi ḓivhi uri vha khou mpfa naa. Amen. Pride i ḓo vha nangisa dzi vese Bivhilini. You are going to select certain scriptures. I nga si vha tendele vha tshi vhala dzoṱhe. It is not going to allow you to be comprehensive. Muṅwe munna o vhuya a ri ṱaṱisa kha gurupu ya vhafunzi. Some men, Scripture tshiṅwe na tshiṅwe a tshi ri a tsho ngo ṅwalelwa rine, hetshi tsho ṅwalelwa vho nnyi. The man knows the history, yo, the history of the Bible. In that, hoyo munna, you cannot fault him. Zwi tshi ḓa kha history ya Bivhili na uri very knowledgeable with u na Bible iṅwe history. nḓivho, and I marvel at his knowledge. So knowledgeable. Zwino o swika kha tshipiḓa tshine Bivhili yoṱhe a i ngo tsha ṅwalelwa rine. Now, he has reached a point where this Bible is no longer written for us. Nehemia yo vha yo ṅwalelwa mathubi a vha no khou bva gai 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 nga tshifhinga tshifhiofhio mini mini BC to BC zwi gume henefho. Nehemiah was written for people who were in exile, and that's it. No relevance to us. Acts yo vha yo ṅwalelwa vho nnyi vha gai nga tshifhinga tshetshila rine a ri tshili unga vhone, vhone vha vha tshi tshila so, rine ri tshila so, so it's not applicable to The us. book of Acts was written for this particular people, therefore it is not relevant to our context. We cannot live as Hu they na did. nḓivho i re destructive. Hape motho o na le tsebo mara tsebo ya gagwe e a bolaya. Ndi uri a u koni u wana zwine Mudzimu a khou funza nga Nehemaya. You cannot even learn anything from the book of Nehemiah. Amen, kereke ya Mudzimu. Praise the Lord. Amen. Amen, kereke ya Mudzimu. Amen. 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 Pride steals the word. Boikgogomošo bo tla go utswetsa lentswe. A vha dzhie vha pfhe uri vhathu vhe vha vha khou ḓivhudza afho kha bugu ya Nehemaya, Mudzimu ono vha vhusa vhuthubiani, vha tshi vho vhuya zwino vha vho ḓivhudza, vha thoma u hana u thetshelesa. Ndi chapter 9 afho, ndi khou tou nyaga 16 na 17. Nehemiah Nga chapter Tshivenḓa. 9, 16 and Khou ṱoḓa 17. ri khou ṱoḓa uri ri Hone vhomakhulukuku washu vha ḓihudza vha ita tshipimbi vha hana u tevhedza ndayo dzau. Ndayo a ri menefho. Ndayo dza Mudzimu ndi ipfi ḽawe. The commandments of God are his words. Vha hana u pfa, vha hana u tevhedza his word. Ba gana go latela lentswe la Modimo. A vho ngo thetshelesa zwoṱhe zwe wa ita, a vho ngo zwi humbula, vho hangwa maḓembe e wa ita, vha ita tshipimbi vha tou khwaṱhisa vha ri vha ḓo humela vhupulini Egipita. Hone iwe u Mudzimu ane a hangwela. Okay, a ri ime afho. Mara ndi khou ṱoḓa tshipiḓa tsho thoma itshi tsha uri vho hana ipfi ḽawe. They did not heed his word. Kha vha dzhie na 29 henefho, vho hana ipfi ḽawe. They did not heed his commandments, which are his word. Yavho na nḓivho yavho zwa zwi sa vha tendeli u tevhedza ipfi ḽa Mudzimu. Wa ḓi vha laya uri vha tevhedze pfunzo dzau, hone vha ḓi u kolela vha landula milayo yau, vha pfukha ndaela dzau dzine arali Muthu a dzi tevhedza a tshila. Ndi uri vha hana u tevhela ipfi ḽa Mudzimu ḽine arali ngavhe vho ḽi tevhela vho vha vha tshi ḓo vha vho tshila. Ba gana go latela lentswe la Modimo le ge nke be ba le latetse nka be ba ile ba phela. Pride yavho a i vha tendeli u tevhela ipfi ḽa Mudzimu. Their pride did not allow them to heed the word. Hu na vhathu vhane ndi tou pfa vha tshi amba uri heiḽa ni vhona rine ro faneliwa nga zwithu zwa vhoiwe zwa dzikereke na. You see, people will tend to say that, do you think these things of church, I'm that type? Ha, hezwo ndi khou tou vha vhudza zwithu zwa vhukuma. Pride yawe a i tendi uri a nga ḓa kerekeni. This person's pride does not allow him to come to church. A vha ḓo nṱalutshedza hu na vho nnyi na vho nnyi kerekeni yavho. E le gore gana ke we kerekeng ya lena go na le bo mang le bo mang, just think o mpotse monna. Hu na vho nnyi na vho nnyi. Go na le bo mang gana ke we. Kereke e ba kereke nga uri ya vha na vho so called. Kereke, eya, kereke e ba kereke ka gore ya ba le bo semangmang ba maemo. Kereke a si ya maimo. No, this is not for status. Kereke ndi ya vhana vha Mudzimu vha ṱoḓaho u ya ṱaḓulu. This is for God's children who want to go to heaven. U na vhuimo. Whether you have a A u position na vhuimo. or you don't have a Kereke position, ndi haya hau. the church is your home. Amen, kereke ya Mudzimu. Hallelujah. Amen. Amen. Kereke ndi yashu roṱhe. The church is for all of us. A vha pfe iṅwe khosi ye Mudzimu a vhuya a i elevator. Acts chapter 12, 20 to 23. Ditiro temana ya lesomepedi. Tema ya lesomepedi. 20, chapter 20, Acts chapter 20. Oh, ya Vha pfe iṅwe masome a khosi ye mabedi. Mudzimu a vhuya a i tendela ya tou vha muthu muhulwane. Vha pfe uri henefho vha dovhe vha pfe uri Mudzimu u shuma hani na pride. Mowe o tla kwa gore Modimo o šoma bjang le boikgogomošo. Verse 20, chapter 20, not chapter 20, ne? Chapter 12, verse 20 and to 23, chapter 12. Herude o vhuya a sinyutshela vhathu vha Tiro na vha Sidoni. Vhone vha tshi vhona zwenezwo, vha tshi vhona zwenezwo, vha ḓa kha iwe tshigwada, vha kwengweledza Blastosi gota ḽa u langa pfamo, uri a vha swikise vha pfumelelwe, ngauri shango ḽa havho ḽo vha ḽi tshi ṱunḓa shangoni ḽa Herude. Okay. Okay. Aba thetshelese. Listen. Tiro hey. Sidon, Tyre rather. Hey, aba ba Tiro ro ba bala ungwe hafhaḽa. We have read about Tyre somewhere. Vho alusiwa. When they were exalted, Vha thoma u vha na pride. Now they started to have pride. Hafha ri vha wana shangoni ḽa havho hu si tshena na zwiḽiwa. Now we can see that there's no more food in their country. Vho hovhiwa. They've been pulled down. Zwino vha yo luvha ha Herude. Now they are going to pay homage to Zwino Herod. Herude vho vha sinyutshela. Because Herod was angry with Vha them. swika vha luvhelela gota. Now they go and plead. Gota ḽa vha tendela uri hai vha ḓo yo vhonana na khosi Herude. And then he says you can see the king. Herude ha zwino Mudzimu ono alusa uyu nga ngeno. Hape Herude jwalo ke yena Modimo o mo godišitše. Hape Mudzimu o vha tshi to alusa na mahosi a sa muḓivhi. Modimo o ba rialo a godiša le dikgoši tša bahedeni. A na zwine a khou ṱoḓa u zwi achieve. When he wanted something to be achieved. A vha vhale vho mafhungo. Nga ḓuvha ḽe ḽa vha ḽo dzula ḽo tiwa. Ndi uri vho ri, a vha pfe zwino na onoyu, a vha pfe na onoyu zwino. Havhaḽa vhathu vho ri humbela u mu vhona. They have asked to be ushered to see the king. Vha fhiwa maḓuvha. It took days. Vho lindela. Days before they could be Kana allowed. vha na nḓala kana mini, vha fhiwa maḓuvha. Whether they came there hungry, it took days. Ha pfi kha vha lindele. Nke le letele. Re utlwe uri u ḓo ni vhona lini lini. Ah, mohlomongwe kgoši ka le bona neng neng. Ḓuvha ḽa hone ḽa swika. Then the day came. Vhone vha vhale Bivhili vha ḓivha. Nga ḓuvha ḽe ḽa vha ḽo dzula ḽo tiwa, Khosi Herude a ambara nguvo dzawe dza vhuhulwane. A ambara nguvo dza vhuhulwane, zwa songo khakhea hezwi. That was nothing, there was nothing wrong. A dzula kha khulunoni, a amba navho. Vhathu vha tshi khou ḓi ṱavha mukosi vha tshi mu renda vha tshi ri, a si muthu hoyo ane a khou amba hafha, ndi Mudzimu. A vha pfe tshivhi tsha Herude hafha fhethu. Listen to the sin of this Herod. Tshivhi tsha Herude ndi tsha uri. Ene o ambara nguvo dza vhuhosi. Yes, he is wearing his, A ḓi a dzula tshiduloni tsha vhuhosi. He sits on his throne. A vha o kuvhanganelwa nga vhathu avha. And then there happen to be many people there. Vhoṱhe vha khou sokou a si muthu. Ba re, eh. Hoyo ano khou amba fhasi. Lentswe le lona e se la motho Ndi le. Mudzimu. This is God himself. A thi vhoiwe vha Tiro na Sidoni vha thoma vha imba vha ri, "Oh, ho amba Mudzimu." Tyre and Sidon. Vha ri, "Ho amba Mudzimu." This is God. Vha ri, "Hai, a si muthu." It can't be a human being. A tshi ri, This. Murangaphanḓa wavho ndi nnyi? Vha ri, murangaphanḓa wavho ndi hoyu Mudzimu. Who is your leader, by the way? And they say, oh God, this is our leader. Jesus. Mudzimu a itani henefha fhethu? Khathihi fhedzi Ee. ha mbo ḓa muruṅwa wa Mudzimu a rwa Herude nga vhulwadze. Mercy, Nge a Lord. si hulise Mudzimu. Nge a si ite mini? A si hulise Mudzimu. A dzhia thendo dza nnyi? Dza Mudzimu. Yesu o dzula kha tshidulo tsha vhuhosi. Ee. A mbo When ḓi dzhia thendo dza Mudzimu. When he was seated there, he did not give glory to God. Vhathu vha tshi ri ndi Mudzimu na ene a tenda. When people said he is God, he agreed. Muruṅwa a rwa Herude nga vhulwadze. Ee. Nge a si hulise Mudzimu. A ḽiwa nga mbungu a fa. Vha pfe mafhungo aya. Hu si uri a fa a ḽiwa nga mbungu. Listen to the sequence here. He did not die and was subsequently eaten by worms. O dzula kha throne. Seated on his throne, Zwezwo there and then. Vhatiro vho dzula henefha. Le ba le ba thaya ba le gona ke uwe. Ha bvelela zwivhungu zwa khakhathi. Something dramatic happened. Zwivhungu zwa thomana na Herude henefha. Gwa tla diboko tše dingwe wa tseba tša thoma go mo ja. Right there. Gona moo e le Bivhili ri semetseng. tshivhi tshi tshi tou vha tsha uri ha ngo ṋea Mudzimu thendo dzo mu- Etse motho o phoso ya gagwe ke tee fela, a se a fe Modimo kgalalelo. Immediately, an angel of the Lord struck Herod with a sickness, an infestation of worms, because he accepted the people's worship. I like that. He accepted the people's worship. O ile a amogela thorišo ya batho. And didn't give God his glory. A si ṋee Mudzimu vhugala. A se ke a fa Modimo kganya. Kha ndi vhone zwanḓa zwa vhathu vhoṱhe hangei murahu. Amen, kereke ya Mudzimu. Praise the Amen. Lord. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Kha ri vhale hei ri vhe ro guma, a thi ṱalutshedzi u ya fhi. Proverbs 16 verse 18. That's my last book. Proverbs 16 18. U ḓihudza hu ṱula u fa. Ai vhaliwe vhathu vhoṱhe vho i thetshelesa kereke yoṱhe. U ḓihudza hu ṱula u fa. U ḓiḓivha hu ṱula u wa. Mudzimu, aya mafhungo a khou ya vha pfha uri upfi mini afha fhethu. A ri a dovhe. U ḓihudza. U ḓihudza hu ṱula u fa. U ḓiḓivha. U ḓiḓivha hu ṱula u wa. Bivhili na phindulo dzoṱhe vha ḓivha. You see, the word of God has all answers. A vha ḓi ya tshikhuwani nyana. First pride, then the crash. Then The first pride, u thoma u ḓihudza, then the crash. Ha ḓa u wa. The bigger the ego, the harder the fall. Musi u ḓihudza u tshiela nṱhesa, u wana hone u vha uhulu. Yeah, big pride, big fall. The bigger the ego, the harder the fall. Hey. Mercy, Lord. Hezwi a thi athu zwi pfa izwi. Hezwi ndi a thoma u ṱangana nazwo izwi. Ndi TPT? Message. Hai, hai, hai. Hu na vhuthada hafho fhethu. Amen, kereke ya Mudzimu. Amen. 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 Hallelujah. U ḓihudza u ḓisa u wa. Pride brings about destruction. Amen kereke ya Mudzimu. Amen. Kha ri ḓo ri zwanḓa zwashu roṱhe. Thank you, Father. Vha ṱoḓa zwi tshi vha nakela. Hallelujah. Vha ṱoḓa zwi tshi vha tshimbilela. Yes. Be humble. Nko God ikokobetse. will see you through. Modimo o tla go godisha. In the name of Jesus. Ka lebitso la He Jesu. will see you through. O tla go godisha. In whichever area E ka ba go gongwe le go gongwe you mo want the hand of God, mo o tlhokang letsogo la gagwe. be humble. O ikokobetse. Believe you me, God will see you through. Modimo o tla go godisha. Humble yourself, He shall lift you up. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Humble yourself, He shall lift you up. Ikokobetse Modimo o tla go godisha. The more people attack you, Mola batho ba go ba tlhasela, ke soko ba amba, ba go bolela ba ke gampe, soko itisa hani, ba dira se ba God will ratang. raise you up. Modimo o tla go godisha. Humble yourself, Wena ikokobetse, He will lift you up o tla go godisha. at the right time. Ka nako ya maleba, At God's time, ka nako ya gagwe ena He will Modimo, lift you up. o tla go godisha. Your boost becomes a prophecy of a future failure. Vha tshi ḓihudza vha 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 khou porofita uri vha ḓo wa hani tshifhinga tshiḓaho. Go ntse o rialo o ikgogomoša, o porofeta gore ka le lengwe la matšatši ke ile wa. The more vha tshi ḓihudza, Ge o ikgodiša, vha khou nana u tou porofita vha ḓivhea khagala uri vha ḓo wa nga ṱhoho. Wena o gare o a iteporofeta gore tšatši le lengwe ke tlo wa ka tlhogo ya palega. A Mudzimu kha ri thuse. May the Lord help Kha ndi us. vhone zwanḓa zwa vhakhethwa. Thank you, Father. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Let us all remain rooted in Christ. Nke re be le medi mo go Kreste mo. Let us all be rooted in Christ. Nke re tlhome medi mo go Kreste mo. Hallelujah. Amen. God will see us through. Modimo o tla re thuša. In Jesus' mighty name. Ka lebitso la Thank you, Jesu. Jesus. Amen and amen. Amen. It is well with you. Hallelujah. Amen. Hallelujah. It is well with you. Amen. It is well with you. Amen. I say it is well with you. Amen. In the name of Jesus. Thank you, Thank Father. you, Father. Hallelujah. Amen. Humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. Humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. Humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. Humble yourself, humble yourself. Humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. Oh, humble yourself. Humble yourself by the side of the Lord. Shall, yeah. He shall lift you up. Oh, humble yourself. Humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. He shall lift you up. Oh, humble yourself. Humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. Oh, humble yourself. Humble yourself by the side of the Lord. He shall. He shall lift you up. Oh, humble yourself. Humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. He shall lift you up. He shall lift you up. Humble yourself. the side of the Lord. He shall lift you up. Hey, hey, humble yourself for the side of the Lord, for the side of the Lord, He shall lift you up. Humble yourself Hey, hey. by the side of the Lord. Jesus, He shall lift you up. humble yourself. Humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. Humble yourself. Humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. Humble yourself. Humble yourself by the side of the For the side of the Lord. He shall lift you up. He shall. He shall lift you up. He shall lift you up. Humble yourself. Humble yourself by the side of the Lord. He shall. He shall Jesus. lift you up. Oh, he shall. He shall lift you up. He shall. He shall lift you up. Humble yourself. Humble yourself. Humble yourself. Oh, the Lord. He shall Jesus. lift you up. Amen. Hallelujah. He shall lift you up. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Jesus. Hallelujah. Bless Amen. the name of the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. He's going to lift us up. O tla re Amen. tlhatlosha, Morena. Ah, o tlo re takusa. O tlo re takusa. He will lift us up. Ho na le Modimo, ba tlo di takula. Ba re ḓivha thi. Amen. Mudzimu a ri tenga vhuthu. Amen.